Мадӕлон ӕвзаг мадат кӕны. Мадӕлон ӕвзаджы дзырдтӕ зӕрдӕйы ахизынц. Зындзинӕдты нын тых ратты, бӕрӕгбоны та циндзинад хӕссы. Уӕйзӕрхорс эфиры сӕйраг телепроект «Дзырд» ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Дзуццаты Тимур. Куыд уынут, афтӕмӕй та ныр дӕр хадисджытӕ студийы размӕ лӕууынц цӕттӕйӕ. Уый хорз у, фӕсивӕд ахӕм цӕттӕдзинад кӕй ӕвдисы. Цӕй ӕмӕ сын сӕхи дӕр афӕрсӕн. Абон сӕхи куыд хатынц? Абон куыдтӕ, цӕттӕ дӕ? Уый. Цы мдзӕвгӕ нын кӕсдзынӕ? Охасты катай. Кӕцӕй нӕм ӕрбацыдтӕ? Нӕхицӕй Чъребе. Кӕцы скъола? Дыууадӕсӕм астӕуккаг скъола. Ага. Ды та? Ӕз кӕсдзынӕн Икъаты Владимиры произведени Иу Ирыстони зӕххыл. Уый тынг хорз у, фӕлӕ кӕцы скъолайы ӕрбацыдтӕ? Дыккаг скъолайы. Ты та? Болтӕ. Зындзӕвгӕн кӕсдзынӕ? Ракӕс, хирӕггоды куыстӕн. Кӕцы скъолайы дӕ? Болтӕ. Ацы гыццыл лӕппу дӕн та нӕм куыд хуыйны? Давид ӕрбацыдтӕн фӕндзӕм скъолайӕ, бакастӕн лӕгау. Хетӕгкаты Къоста. Ды та? Ӕз дӕн Ӕлборты Арик, мӕ бакӕсӕн ӕмдзӕвгӕ Ирон дзырд Чеджемты Ӕхсары фыст. Кӕцӕй нӕм ӕрбацыдтӕ? Дыккӕгӕм скъолайӕ. Сымах нӕм кӕд скъолайӕ ӕрбацыдыстут? Интернатӕй. Знауырӕй. Аивӕдты лицей. Жолай. Дӕ ном куыд у? Дана. Камила. Марина. Света. Цы мдзӕвгӕтӕ нын кӕс? Кӕсут, къорды сӕргълӕг йӕхӕдӕг куыд галиу кӕны. Цы мдзӕвгӕтӕ нын кӕсдзыстут, Дана? Аслӕмырзаты Дзерассӕ фысты ӕмдзӕвгӕ Дидинӕг кал Ирыстон. Гӕдиаты Секъа фысты ӕмдзӕвгӕ Тӕхуды. Галуанты Людӕйы фысты ӕмдзӕвгӕ Ирон ӕвзаг. Калоты Хазбийы фысты ӕмдзӕвгӕ Кард. Ага. Хадисджытӕ, цалынмӕ студимӕ нӕ бахызтӕн, уӕдмӕ мын ӕй ӕргомӕй зӕгъут, исчи уӕ тыхсы? Иу дзы тыхсы, цыма цал тыхсы. Цӕй, уый хорз у, кӕй нӕ тыхсут, фӕлӕ ныр ӕз мидӕмӕ бахизон. Де зӕр хорз студи! Ӕмӕ алы хатт дӕр райзӕрдӕ ӕмӕ цинӕй ӕфсӕстут Ирыстоны адӕм. Абон у фыццаг турӕн йӕ дыккаг хай, хауӕнтӕ. Ис нӕм 14 хадисӕг, се ппӕт дӕр сты тынг цӕттӕ, ӕмӕ сӕм ныфс ис ардӕм рахизын ӕмӕ хъуыддаг кӕронмӕ бакӕнын. Иугӕр фӕсивӕд ахӕм цӕттӕдзинад ӕвдисынц, уӕд сын сымах та студи уе мдзӕгъдӕй ӕххуыс кӕнут. Къорды сӕргълӕуджытӕ сты Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана. Сӕ къордты куыд бацӕттӕ кодтой, уый фӕстӕдӕр базондзыстӕм. Абон дӕр та сын ахаудзӕн фӕйнӕ хадисӕг. Къаддӕр баллтӕ чи сиса, уый. Гӕнӕн ис, ӕмӕ проекты организатортӕ жюри тӕрхоныл ма сразы ома сывӕллоны проекты фӕстӕмӕ ныууадзой. Фӕлӕ сӕ барӕй спайда кӕндзысты ӕви нӕ, уый базондзыстӕм фӕстӕдӕр. Ныр уал базонгӕ нӕ цытджын жюриимӕ. Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты хистӕр ахуыргӕнӕг, зонадон кусӕг Плиты Серго. Паддзахадон ӕмвӕзады мадзӕлтты сӕйраг амонӕг, сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Паддзахадон драмон театры артист Гаглойты Эдуард. Абон райдайӕм Оксанайы къордӕй. Байхъусӕм Тӕбӕлты Аннамӕ. Гаглойты Федоры ӕмдзӕвгӕ «Тулдз». Сабыр изӕр. Мӕ размӕ кӕрты лӕууынц стыр тулдз ӕмӕ наз. Рӕудымгӕ ахъазы сӕ сӕрты, кӕнынц цӕйдӕр тыххӕй ныхас. Фӕлӕ кӕцӕйдӕр рахаст мигътӕ, ныттар и зӕхх, ӕрттивы арв. Сырдау лӕбуры дымгӕ тигътӕм, сырдау ыссонтӕ мӕ ыскарз. Уӕд кӕртмӕ ӕрбабырста ӕхсарӕй, ныккалдта бӕлӕстыл йӕ маст, фӕнды йӕ стона сӕ бындзарӕй, цӕмӕй ыссыгъдӕг уа раз. Фӕлӕ йын тулдз сӕттын нӕ комы, фырау ӕм сарызта йӕ ных. Фыддымгӕ йын йӕ цӕнгтӕ тоны, фӕлӕ уӕддӕр лӕууы хъӕддых. Ӕрмӕст дзы нас фӕтарсти, дзуры: Дӕ развӕдыл, цыллӕ зӕлдаг! Йӕхӕдӕг ын йӕ сӕрӕй кувы, йӕ сӕрыл ын дӕтты фӕндаг. Ыскад кӕнын тыхӕн, фӕндонӕн, Нӕ фӕсивӕд, цӕрӕд фӕрнӕй! Нӕ бон у асӕттӕм ӕндонау, Фӕлӕ нын назау тасӕн нӕй. Ныр уал базонӕм жюрийы хъуыды. Уӕ баллтӕ. Стыр бузныг уӕ баллтӕн. Ныр та уӕ хъуыды базонӕм. Батрадз, цӕй дӕуӕй райдайӕм. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг равдыстӕн хорз у, фӕлӕ нӕ ныфс ис ӕмӕ дарддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕй кӕндзынӕн. Аннӕ мӕхӕдӕг хорз зонын шахматты ерыстӕй. Ӕмӕ зонын, куыд хорз шахматист. Ныфс ис ӕмӕ уымӕй къаддӕр нӕ архайдзынӕ ацы мадзалӕн. Бузныг, Батрадз. Серго, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Мӕ позици мын алчидӕр зоны. Хайадисджытӕй мӕнӕн райдианы мӕ максималон балл вӕййы фараст. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ нӕ зонӕм, чи куыд йӕхи равдисдзӕнис ӕмӕ гӕнӕн ис иу, дыууӕ, ӕртӕйы фӕстӕ тынг хорз чи радзырдта, уымӕй ма ноджы фӕстӕгтӕ ноджы хуыздӕр радзурой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕсӕм балл ныууадзын ӕнӕнхъӕлӕджы цауы фӕзындмӕ. Атӕккӕ Анна йе мдзӕвгӕ куыд радзырдта, уый мӕнмӕ бахъардта поэзийы фадыджы рдыгӕй, уымӕн ӕмӕ ӕмдзӕвгӕйы цы хайадисджытӕ ис, уыдон кӕд бӕлӕстӕ сты, уӕддӕр сӕ фыссӕг алыхатт дӕр ӕвдисы адӕймаджы цард. Ӕмӕ дыууӕ бӕласы фӕлгӕнцты куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй бахызти, уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ йын нывӕрдтон фараст баллы. Арфӕ уын кӕнын уӕлӕуын къулыл цы номдзыд адӕймаг ис ауыгъд, фарнӕй фӕрнджын ут, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр ноджы хуыздӕр ацӕуой хъуыддӕгтӕ. Стыр бузныг дын, Серго, дӕ хъуыдыйӕн. Эдуард, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Анна, Аннай дӕр зӕрӕй зонын спектакльтӕй, нӕхимӕ архайын байдал спектакльты, фӕлӕ ныртӕккӕ сымзӕвгӕ бакастис, у сымзӕвгӕ мидӕг ахуырӕй дзӕбӕх скодтой Анна. Куыд актриса, афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕуыс, Къоста дӕр имӕ хъазыстӕм, стӕй фӕстаг ӕвдисӕн дӕр, фӕлӕ ӕртӕккӕ мын нӕ уыдис фаг де мзӕвгӕйы мидӕгӕджы сӕрд нӕ уыди. Ахуырӕй дзӕбӕх скодтой. Фӕлӕ сныхӕстӕ дзырдтой, ус ныхӕсты мидӕг уыйас тых нӕ уыдис ӕмӕ ӕз мӕхицӕн ныв кодтон дымысы зӕрдтӕй ӕви мӕ уый тыххӕй сӕвӕрдтон аст. Бузныг, Эдуард. Ӕрбадуал ды дӕр. Ӕмӕ мах та байхъусӕм Мамиты Грийы къордӕй Остъаты Солтанмӕ. Остъаты Сосланы фыст ӕмдзӕвгӕ Комбӕстӕ. Кӕддӕр уыд дидиндон мӕ ком, Дӕрдтыл йӕ быдыртӕ дыргъдон, Йӕ хуымтӕн нал зынди кӕрон, Ныр та, хъыгагӕн, у мӕ бон, Ӕдзӕрӕг сси мӕ уарзон ком. Хӕдзар хӕлӕтдзаг, къултӕ гом, Ныппырх нӕ агъуыст дӕр бынтон. Нӕ кӕрты нал цӕуы суадон, Хъуынаджын згӕхӕрдӕй ӕмбонд, Ӕрхӕндӕг бӕласыл ӕнцойгонд. Мӕллӕгӕй мӕнгагъуыс нӕты, Йӕ ӕвдузӕн хъыс-хъыс кӕны, Ӕппӕрстӕй фисыны фӕрӕтдзӕф, Ӕфсондз мӕгуыртӕгау лӕууы, Нӕ уӕрдон къулдуар лӕзӕры. Уӕ баллтӕ. Хорз, стыр бузныг. Серго, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ фӕццаг кодтан жюрийы сконды. Ӕмӕ мӕхимидӕг хатдзӕгтӕ фӕаразын, цӕмӕй раздӕр цы рӕдыдтытӕ руагътон, уыдон абон мауал ӕруадзӕм. Ӕмӕ йын нывӕрдтон фараст Остъаты Султанӕн. Ӕрмӕст мӕм ис чысыл бафиппаинаг ис. Ӕмдзӕвгӕйы ӕмдзӕвгӕ рацыдис иу темпыл. Алчидӕр ӕвдисӕн у, ӕмӕ Сослан ӕнӕрхъӕцӕй уӕгъдӕйӕ кӕй радзырдтай, ӕви мын ме нкъарӕнтыл фӕтых ис, ӕмӕ дӕм ӕртхъирӕн нӕ кӕнын, астывӕрынмӕ дын хъавыдтӕн. Дӕ темп фӕив, уый тыххӕй ма ӕмдзӕвгӕйы ахӕм ӕмдзӕвгӕ никуы и, мӕ иу темпӕй дзурай, иу хъуыдыйӕдтӕй иу рӕнхъӕй иннӕ рӕнхъмӕ темп алыхатт дӕр фӕивы. Мӕ хӕуыл бакус, ӕмӕ уыдзынӕ хӕйтмардзӕ ӕмдзӕвгӕ дзурӕг. Бузныг, Серго, дӕ хъуыдыйӕн. Эдуард, дӕ хъуыды. Султан, Сергоймӕ разы дӕн ӕз дӕр. Ӕмзӕвгӕ ацыдис иу темпыл. Мӕ усы фарста зӕдтӕн раттин стӕй фӕстӕдӕр кӕй къорды дӕ, уымӕ сӕм афтӕ рауади. Мӕ кӕд дарддӕр бакусой дзӕбӕх, уӕд иннӕ хатт мӕм кӕд фӕжурой, мӕ байхъусон, уӕд нысан фӕфылдӕр кӕнджынӕн. Ныртӕккӕ алцыдӕр уымӕн ӕмӕ цӕмӕй алчидӕр ма фехъуса. Гӕнӕнимӕ стӕй уый фӕстӕ исчи разуен гӕнӕн фарастдӕр сӕвӕрдтой, дӕстӕр сӕвӕрдтой, фӕлӕ йӕ фӕстӕ исчи куы разуромӕ хуыздӕр куы темповой, смысловой, уӕд уымӕн низ куыд сӕвӕрун. Мӕ оценкотӕ цӕмӕй ниорджытӕ ӕмбаруй Ост, короче, слово. Хорз, Эдуард, бамбӕрстон дӕ. Ботроц, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Дӕ рохстӕй ӕмӕ фыццаг ныхас куы загътай, уӕд дӕ федтон стыр потенциал. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй дын нывӕрдтон аст ӕндӕр хъавыдтӕн къаддӕр. Уымӕн ӕмӕ раздӕры проектмӕ куыд равдыста, афтӕмӕй уыдис ахӕм цаутӕ дӕр ӕмӕ-иу йӕ райдианы лидертӕм нӕ хаудта. Ӕмӕ-иу стӕй куыд фӕстагмӕ, афтӕмӕй иууыл хуыздӕрты нымӕцы уыдис. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ дӕ потенциалӕй спайда кӕндзынӕ. Бузныг, Батрадз, дӕ хъуыдыйӕн. Хорз, ды дӕр уал ӕрбад. Жюри уӕ хъуыдыйӕн дӕр бузныг, фӕлӕ рох ма уӕд, хайадисджыты проектмӕ сӕрмагондӕй цӕттӕ кӕнынц Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана. Хайадисджытӕ куыд сты, уый тыххӕй дӕр бӕрндзинад дӕр уыдон хӕссынц. Ӕмӕ Оксана ӕмӕ Грийы бауайдзӕфтӕ кӕнынц. Телепроект «Дзырд» йӕ куыст дарддӕр кӕны ӕмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы Оксаны къордӕй Тедеты Марина. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ирон ӕвзаг». Мӕ цардбӕллон, мӕ рыст, хъӕбатыр адӕм! Фӕнды мӕ уемӕ аныхас кӕнын. Лӕгӕй-лӕгмӕ, зӕрдӕбынӕй, ӕргомӕй. Зын мын у аргъ ӕнӕ сымах хӕссын. Фӕнды мӕ раттын иунӕг фарст ӕрмӕстдӕр: цы взагыл дзурыс бинонты ӕхсӕн? Цы ныхъхъус дӕ, цӕуылнӕ дзурыс исты? Дӕ мадзурайӕ катайаг фӕдӕн. У махӕн арвау стъалыджын нӕ дзырдуат, Нӕ намыс, не взаг зӕрдӕтӕн сӕ таг. Ирӕттӕй нӕ, ӕрмӕстдӕр зонынц уымӕн, Кӕй нын ис Нартӕ, Симд ӕмӕ Къоста. Куы нӕ уа не взаг, нал уыдзыстӕм мах дӕр. Нӕхи сӕфтмӕ цӕмӕн бӕллӕм, зӕгъ-ма? Фӕдисонау цӕгъды дзӕнгӕрӕг Ирыл, О, бахъахъхъӕнӕм не стырдӕр хӕзна! Ӕрымысут Амыраны лӕгдзинад, Ӕрхаста нын уӕларвбӕстӕй цӕхӕр, Цӕмӕй ӕнустӕм бахсида нӕ зарӕг, Цӕмӕй уӕм мах тыхджынтимӕ ӕмсӕр. Мӕ сидзӕр ут, мӕ адӕмӕн нывонд у, Нӕ уромын куы фӕуынын йӕ зын. Мӕ фыды хуызы бацыдис Ирыстон, Ӕмӕ йын ӕз чызджы лӕггад кӕнын. Мӕ зӕрдӕйӕн цырагъдарӕн ыскодтон, Мӕ армылӕй тӕмӕнкалгӕ хӕссын. Ме мдзӕвгӕтӕ дидинджытау тауын, Куы райхӕлынц, мӕ Ирӕн сӕ дӕттын. Куы нӕ дзурӕм нӕхи взагыл, цы уыдзӕн? Историйӕн ӕгъатыр у йӕ цалх. Хуыцӕуттимӕ кӕддӕр дзырдтам иронау, Кӕрӕдзи абон нал ӕмбарӕм мах. Хорз, стыр бузныг Габолтӕн. Ныр та нӕ хъуыдытӕм ӕрхӕццӕ стӕм. Батрадз, дӕуыл дӕ хъуыды зӕгъ. Марина, дӕ хуызы тыххӕй дӕр дын ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ дӕс нывӕрдтаин, фӕлӕ абон ӕндӕр цӕмӕндӕр аргъ кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн ӕз бахъуыды кодтон раздӕры дзырды финал, дзырды кӕронбӕттӕн ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сымахӕн дӕр аргъ кӕнын. Стӕй мӕнӕ Тимур куыд загъта, афтӕмӕй хъуамӕ бафхӕрон дӕ къухдариуӕггӕнӕджы. Ӕвӕццӕгӕн нырма рӕстӕг нӕ фӕцис, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакусат. Нырма цъус рӕстӕг рацыдис мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Мӕ бузныг дын. Бузныг, Батрадз. Эдуард, дӕ хъуыды? Марина фарастын сӕвӕрдтон, ӕрдӕбон сӕ кой кодтон фыццаг кӕдон рахызты студийӕн снафа кодтат иу иумиаг темпоритмыл. Истын потенциал. Иннӕ хатмӕ уже дӕхи хуыздӕр куы бацӕттӕ кӕнай. Вот разагътвӕттӕн цъус рӕстӕг уыдис. Мӕ Уыдзӕнис ноджы хуыздӕр дӕ разӕрд. Исчи потенциал ну, кӕдӕм рӕзай, уый. Ӕмӕ фарастайы тыххӕй. Хорз, бузныг, Эдуард. Серго, дӕ хъуыды? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Батрадз ӕмӕ Эдуард специалисттӕ сты ацы хъуыддаджы. Ӕз, чи зоны, бынтон бындуронӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ жюрийы хабӕрттӕ рӕстмӕ нӕ зонын, фӕлӕ мӕнмӕ та ис ахуыргӕнӕджы фӕлтӕрддзинад. Ӕмӕ Марино, зӕгъӕм, мӕнӕ ацы ӕмдзӕвгӕ йӕ урокыл радзырдта, уӕд ын ахуыргӕнӕг скъолайы максималон балл фондз куыд у, уымӕ гӕсгӕ йын хъом ахуыргӕнӕг нывӕрдтаид фондз. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ йӕм ӕз бакастӕн ахуыргӕнӕджы цӕстӕнгасырдыгӕй ӕмӕ ахуыргӕнинаг бамбӕрста сӕйраджыдӕр ӕмдзӕвгӕйы мидис ӕмӕ дзы хизгӕ дӕр бакодта, куыд ӕрыгон чысыл актер ахӕм формӕ йын радта. Мӕнмӕ гӕсгӕ нывӕрдтон ӕз 10 баллы. Бузныг, Серго. Ды дӕр уал ӕрбад. Хадисджытӕ, ныртӕккӕ тыхсут, мӕт кӕнут абон уӕ проектӕй чи ацӕудзӕн, ууыл. Фӕлӕ иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн. Сӕйраг уымӕн ацы проектмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, хъӕд дзы кӕй исут, зӕгъын уын ӕй фидарӕй, ӕмӕ амӕй фӕстӕмӕ ацы проект уӕ зӕрдӕйы баззайдзӕнис. Арӕх ӕй ӕрхъуыды кӕндзыстут. Уый уӕ фидарӕй уырнӕд. Ӕмӕ сценӕмӕ хонӕм Грийы къордӕй Ӕлборты Арикы. Чеджемты Ӕхсары фыст ӕмдзӕвгӕ «Ирон дзырд». Дӕ зӕрдӕйы бынӕй цы бӕстӕй уарзыс, Еуый у дӕ хъысмӕт, дӕ ном. Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты намыс, Ирон дзырд нӕ Иры цӕсгом. Збал бӕлас федтон, арв дидинӕг калгӕ, Уый ног чындзау дардмӕ зындис. Ӕхсызгон рухс уагъта сыгъзӕринау арвмӕ, Еуӕй кӕд ирон дзырд уыдис. Ирон дзырд, мӕ хуртӕ, ӕнусты цӕргӕс у, Цӕй рагӕй йӕ агуырдтон ӕз. Ирон дзырд, ирон дзырд, уый мады ӕнгӕс у. Ирон дзырд Хуыцауы хъӕлӕс. Ирон дзырд у хурдзӕсгом, зӕххыл нӕ цуды, Уӕрфта йӕ базырты бар, Уый уалдзыгон бонау йӕ мидбылты худы, Уый гом кӕны зӕрдӕйы дуар. Дӕ зӕрдӕйы бынӕй цы бӕстӕй уарзыс, Йе уый у дӕ хъысмӕт, дӕ ном. Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты намыс, Ирон дзырд нӕ Иры цӕсгом. Хорз, Баболтӕ. Стыр бузныг уын. Цӕй хорз дӕ уоло фӕрсун. Кирӕн дӕ ницы фӕнды зӕгъын? Бузныг, кӕй мыл бакуыстай. Мӕм ноджыдӕр бузныг. Дӕр ницы, нӕ? Уӕ хъуыды. Эдуард? Тынг хорз, Арик. Гӕнӕн форостер сӕвӕрдтон фӕтын дӕ сӕвӕрдтон, сӕмӕ иннӕ хатт куы рбацӕуӕд ноджы хуыздӕр уа. Зыны дыл мидӕгӕй дӕ арт сузы ӕмбӕрста йӕ сӕй кой кӕныс. Састӕр сыгъди. Фадываттӕр, ну, гыццыл мастерство кӕй фӕзӕгъын, уыдон чай дын нӕ фаг кодта. Ну, уый сӕйраг уый нӕу. Сӕйраг у ӕмзӕвгӕ кӕй бамбӕрстай. Мидӕгӕй, удӕй. Ӕви уыди сӕйраг. Мӕ дӕ цӕуи тыххӕй. Хорз, бузныг, Серго, дӕ хъуыды. Арик йе мдзӕвгӕ радзырдта иттӕг хорз. Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй скъолайы урокмӕ гӕсгӕ мын бӕлдис фондз. Мӕнӕн сӕйраджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ хъӕлӕс сабырдӕр уыдис иннӕтӕм абаргӕйӕ, фӕлӕ мын уый сӕйраг нӕу. Сӕйраг у, мӕнӕ Эдуард куыд банысан кодта, ӕмдзӕвгӕйӕн рахызтис удрӕбынӕй. Ӕмӕ ма уын зӕгъын алкӕцы хайад исӕгӕн дӕр мах дӕр хуымӕтӕджы сывӕллӕттӕ уыдыстӕм кӕддӕр ма тыхсгӕ ма мачи кӕнӕт махӕй ӕппындӕр. Махӕй сымах ӕвзӕр ӕппындӕр никӕй фӕнды, иуылдӕр хи хъӕбултау уарзӕм ма нӕ разы дзургӕ-дзурын тыхсгӕ ма кӕнут. Ноджы, ноджы уӕхимӕ райсут ӕхсар, ныфсхастдзинад ма ныфсджынӕй дӕр нӕ разы уӕхи вдисут, афтӕ нын ӕнцондӕр уыдзӕнис. Бузныг, Уегосын. Стыр бузныг. Батрадз, дӕ хъуыды? Россӕгӕ йӕ радионы куы рахызтис, уӕд уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, ӕмӕ афтӕ хорз радзурдзӕнис. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ радион ӕмӕ ма йӕ кӕронбӕттӕн ноджы хуыздӕр йӕхи куы равдыстаид, уӕд ын дӕсдӕр нывӕрдтаин. Фӕлӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕй карздӕр ничи тӕрхон кӕна. Хорз бафӕрын, бамбӕрстон дӕ. Уыд рӕстӕг ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл бахъахъхъӕныны сӕрыл цыд карз тохтӕ. Уыцы тохтӕ ӕнӕхъуаджы нӕ фесты, цӕрынц не взаг дӕр ӕмӕ нӕ адӕм дӕр сӕ фыдӕлты зӕххыл. Бакӕсут ма нӕ фӕсивӕд куыд сӕрибарӕй дзурынц се взагыл. Ӕмӕ та дзы байхъусӕм сӕ иумӕ, у Оксанӕ къордӕй Джиоты Альда. Мӕ нӕртон Ир, адджын мын дӕ, зынаргъ дӕ, Ысбонӕй-бонмӕ хатын уый фылдӕр. Мӕ риуы дӕ ӕдзух хӕссын зӕрдӕйау, Куы фӕриссай, фӕрисдзынӕн ӕз дӕр. Куыд рӕсугъд дӕ, куыд сӕрыстыр, куыд рӕдау, Мӕ зарӕгӕн нӕ хӕхбӕстӕ хъырны. Ӕнӕном дӕн, ӕнӕмыггаг, ӕнӕдау, Дӕ къӕбицӕй мӕ удвӕллой зыны. Ды дӕ мӕнӕн ӕппӕтӕй дӕр зынаргъдӕр, Дӕуӕн кувын, дӕуӕн у Ир мӕ дзырд. Нӕ арӕхсын, куыд райхалон мӕ зӕрдӕ, Ды дӕ мӕнӕн рӕсугъддзинады цырт. Тынг хорз, уӕ болтӕ! Бузныг. Хорз. Серго, дӕ хъуыды ма ныдздзӕх. Алда ныфсджынӕй рахызтис. Ӕмӕ ме нхъавыдтӕн дӕснывӕрынмӕ, фӕлӕ фараст кӕй нывӕрдтон, уый дӕр ууыл дзурӕг нӕу ӕмӕ йын мӕ цӕст цыдӕр нӕ уарзы. Фӕлӕ афтӕ иннӕтӕм гӕсгӕ чысыл куыддӕр Куыд ын загътон, афтӕмӕй гыццыл мидӕгӕй ыстыхстис, фӕлӕ мӕхи срост кӕндзынӕн йӕ розы ӕмӕ йын иннӕ хатт снывӕрдзынӕн. Хорз, Серго, бузныг. Эдуард? Фараст Альдоӕн иннӕ хатмӕ сӕвӕрдтон, аст къуымӕ сӕвӕрдтой. Фӕлӕ уыцы хатт фараст, уымӕн ӕмӕ сӕмӕ иннӕ хатмӕ дзӕбӕх дӕхи басӕттӕ кӕн. Уый дӕр уыцы фарста та хауы дӕ амонӕгмӕ, цӕмӕй дӕ сахуыр кӕна гыццыл актерский бакуса демӕ, кӕрон дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕвӕрай. Мах банкъарӕм ӕмзӕвгӕ цӕуыл у. Мӕ иннӕ хатт ма уыдзӕнис хуыздӕр, мӕ уӕд та дӕс. Хорз, Эдуард, бузныг. Батрадз, дӕ хъуыды? Альдацы стилыл бакастис, уый ахӕм стиль дзы нырма никуы федтон рӕсӕгӕ, иннӕтӕй хицӕн кодта. Ӕмӕ уӕлдай уый тыххӕй мӕ бафӕндыдис бӕрзонд нысанӕн сӕвӕрын. Хорз, бузныг. Ды дӕр уал ӕрбад. Ерыс карз вӕййы. Зӕрдиагдӕрӕй архайут хайадисджытӕ. Жюрийы куыст монцон кӕнут. Бакӕсӕм та Грийы къордӕй Тедеты Алиммӕ. Хъӕцмӕзты Аза, лӕппуйы бӕллиц. Сбуц мӕ кодтай ды, нана, бинонты уӕлдай, Гъемӕ дын ӕз уый тыххӕй равӕййын тӕргай. Рахӕсс ма мын ды, нана, цыхт ӕмӕ кӕрдзын, Айрӕзон ма ма кӕнон уе ппӕтӕн дӕр зын. Ма-иу мӕ хон ды, баба, гоммӕгӕс цыдӕр, Ахуырӕй мӕ нысӕнттӕ алкӕмӕй хуыздӕр. Ацӕуон дӕн ӕз, баба, уӕтӕрмӕ фыййау, Иу хъус дӕр нӕ фӕхъӕуид, хъахъхъӕнин дӕуау. О, бӕргӕ, куы нӕ уаид згӕлладӕй куырӕт, Уӕд дзы мӕныл дисджынтӕ худӕгӕй мӕлӕт. О, ӕддӕмӕ ауадзут, дард бӕстыл уынӕг, Базонин уын диссӕгтӕ, басгуыхин уын лӕг. Уымӕн бынтондӕр ницы у. Хорз. Уӕ болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн. Ныр та уӕ хъуыды. Батрадз, дӕ хъуыды. Ногӕй та къухдариуӕггӕнӕджы бафхӕрон. Ныр та иннӕ командӕйы къухдариуӕггӕнӕджы. Нырма дзы нӕ федтон йӕ стиль, зӕгъӕм афтӕ. Мӕн йӕхи аххоси кӕй зӕгъын хъӕуы, нырма цъус рӕстӕг рацыдис, бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Ӕмӕ дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, уыцы бастдзинад сын кӕй фӕзындзӕн, уый. Хорз, Батрадз, бузныг дӕн. Эдуард, дӕ хъуыды. Алимӕн фарас сӕвӕрдтон, йӕ ныфс кӕй бахастон, размӕ рахицӕн ӕвзӕргӕ кӕй бакӕсын, фӕлӕ рдӕбон Серго куыд загъта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕг уыдтӕн скъолайы, дын фондз сӕвӕрдтой, дзӕбӕхӕй кӕй сахуыр кодтой, уый тыххӕй. Дыууӕ та сӕвӕрдтой дӕ ахуыргӕнӕгӕн. Мӕ бар куы уыдаид, уӕд йын, зӕгъгӕ, нысӕнттӕ ӕвӕрӕм ахуыргӕнджытӕн, кӕнӕ амонджытӕн, уӕд сын дыууӕтӕ сӕвӕрин. Расход фараст. Кӕсы. Алӕвӕрд амонӕгӕн нӕ. Стыр бузныг, Эдуард, дӕ хъуыдыйӕн. Хорз, Серго, дӕ хъуыды. Иу хатт ма бафидар кӕнун мӕ хъуыды. Мӕ фарсмӕ мӕнӕн ис специалисттӕ. Фӕлӕ йӕм ӕз кӕсын ахуыргӕнӕджы цӕстӕнгасӕй. Кӕйдӕр хъӕуы кӕстӕр фӕлтӕрӕн зындӕр вӕййы, ахуыр дӕр нӕ вӕййынц, ӕмӕ Олим уыцы зын уавӕрӕй лӕгау-лӕгау кӕй рахызти, уый тыххӕй йын фарас сӕвӕрдтон. Хорз, стыр бузныг, Серго. Ды дӕр уал ӕрбад. Хӕдисджытӕ уӕндонӕй дӕр ӕй ӕрхауд. Рох уӕ ма уӕд, конкурс кӕй у, ӕмӕ ныртӕккӕ алчидӕр йӕ арӕхстдзинад кӕронмӕ кӕй хъуамӕ равдиса. Уӕдӕ та бакӕсӕм Бикъойты Светланамӕ. У Оксанайы къордӕй. Калоты Хазбийы фыст ӕмдзӕвгӕ «Кард». Уӕд ӕнафоны цыдысты хӕстмӕ, бӕстӕ фӕлладхуыз ӕмӕ тар. Мад йӕ фыртӕн растыргъы фӕдзӕхста: Ма ныууадз дзӕгъӕл дӕ фыды кард. Уый дын тохӕй рырвыста лӕварӕн, рызт йӕ уӕлӕ хъарм туджы ӕртах. Ӕз дӕуыл, мӕ хур, мӕ зӕрдӕ дарын, ды уӕлахизӕй кӕй рыздӕхдзынӕ тагъд. Рӕстӕг уадис, рӕстӕг маргъау тахтис, ӕмӕ ракалд будъыро бӕлас. Мӕнӕ рудзынгыл йӕ урс сӕр мад ӕруагъта, фӕзы даргъивӕзт фӕндагмӕ каст, ӕмӕ чидӕр бадзуры: Ӕвгъау уыд, фӕлӕ кад ӕнӕвидийгӕ кад. Рухсаг уӕтӕн дӕ фырт ӕрхауди ӕмӕ рарвыста мӕнӕн йӕ кард. Уӕ болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн. Ныр та уӕ хъуыды. Серго? Телеуынынады кусӕг алыхатт дӕр цырддзаст вӕййы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕхатыдыстут, чысыл мын фӕзынгонд ис. Фӕлӕ уӕддӕр дӕсны вӕрдтон. Светлана йӕ ӕмдзӕвгӕ хорз радзырдта. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ма ис ахуыргӕнӕджы методикӕйы ахӕм миниуӕг, зӕгъгӕ, хъуамӕ хаттӕй-хатт ахуыргӕнӕг ахуыргӕнинаджы уавӕры бацӕуа, ӕмӕ ахуыргӕнинаг йӕ урок ӕртӕйыл куы сахуыр кӕна, уӕд ын 40 нывӕра, кӕнӕ 40 куы сахуыр кӕна, уӕд ын 5 нывӕра. Уый вӕййын байдайы ахуыргӕнӕджы сӕрмагонд методикон миниуӕг, зӕгъгӕ, разӕнгардгӕнӕн тырнындзинад уӕд райгуыры, сывӕллоны тынгдӕр уӕд ысфӕнды. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Светлана мӕнӕй иу бал рамбылдта. Ахуыр кӕд дарддӕр хуыздӕр. Бузныг. Стыр бузныг, Серго. Батрадз. Чи зоны, тӕккӕ раст ма зӕгъон, фӕлӕ Светланӕ дарддӕр дӕр афтӕ куы куса ӕмӕ йӕ къухдариуӕггӕнӕгмӕ куы хъуса ӕмӕ куы хӕст кӕна йӕ хӕстӕ, уӕд мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ лидерты хсӕн уыдзынӕ. Бузныг. Бузныг, Батрадз. Светлана, дӕс иу дӕс уымӕн ӕмӕ дын авансӕй дӕс иннӕ хатмӕ, уымӕн ӕмӕ дӕ потенциал ис, Оксана дӕ гыццыл бафхӕрӕм. Фылдӕр хъуыди бакусын, уый тыххӕй мӕ Светлана зоны ӕмзӕвгӕ удӕй хатыди, фӕлӕ ну кӕронмӕ стӕр нӕ фаг кодта, цӕмӕй йӕ кӕронмӕ мах дӕр бамбарӕм. Уый тыххӕй сӕвӕрдтон дӕс иннӕ хатмӕ, цӕмӕй уый ноджы хуыздӕр. Бузныг. Ходистӕ тынг хорз сты, фӕлӕ нын мӕнӕ зол тынгдӕр куы ӕмдзӕгъд кӕнид. Уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уаиккам. Ӕви ӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуӕм? Уӕдӕ ахӕм зӕрдиаг ӕмдзӕгъды фӕстӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы Грийы къордӕй Гӕбӕроты Дауыт. Студий. Тыхсгӕ ма фӕкӕнут. Рӕдийгӕ нӕ фӕкодтон. Йӕ ном дӕр ӕмӕ йӕ мыггаг дӕр афтӕ сты. Уӕдӕ базонӕм, йӕ номы аргъ у. Хетӕгкаты Къоста лӕгау. Фест райсомӕй лӕгау, ныхсапонӕй дӕхи, ӕмӕ-иу скув, Хуыцау, фӕдзӕхсын дыл мӕхи. Дзул куы уаид, уӕд бӕргӕ, дӕу дӕр дзы хай фӕуид, куыннӕ уӕд хӕргӕ, кӕрдзынӕй стонг ӕрвит. Цӕттӕ дӕ хызын дар, тагъд де скъоламӕ уай, ӕнӕзивӕг куы уай, Хуыздӕр бынат дӕ бар. Зонд амонӕгмӕ хъус, цы зӕгъа, уый-иу кӕн. Зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Ӕцӕг лӕг. Уӕ болтӕ тынг хорз. Бузныг уӕ болтӕ, ныр та уӕ хъуыды. Эдуард, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Доутындӕртом авонс дӕс иннӕ хатмӕ нӕ йӕ ахуыргӕнгӕ басӕттӕ кӕнджын суткӕймӕ фӕнды йӕ сӕс сужы бакӕсмӕ лӕг. Мӕ иннӕ хатт кӕд кӕд та мӕм фӕжурой, уӕд хорз уыди. Уымӕ зӕритхы мӕм Ютубӕн бакӕсдзӕн. Дӕс авансӕй. Молодец. Хорз. Бузныг, Эдуард. Батрадз, дӕ хъуыды? Дӕ харизмайы тыххӕй дын нывӕрдтон фараст, ӕнӕуи та кусгӕ, кусгӕ ӕмӕ кусгӕ. Бузныг. Серго? Гӕбӕраты Давид Хуссар Ирыстоны чи фехъусы, уый форс нал дӕттын байдайы. Уый та чи уыди, ӕрцыдмӕ бирӕ фӕцӕрут, йӕ фарнӕй фӕрнджын ут. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы гыццыл лӕппу йӕн дӕр кӕддӕр уыдзӕнис кадджын ном Ирыстоны. Ацы чысыл хъӕбул, кӕй хъӕбул у, уымӕн нӕниз нӕмастай бахъомылад. Чи йыл бакуыста, уыцы къухдариуӕггӕнӕгӕн дӕр Хуыцау ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ радтӕд, фӕлӕ ӕз куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ йын йӕ фидӕн, афтӕ чысыл мӕхицӕн сныв кодтон. Ӕмӕ дзы рауайдзӕнис диссаджы ирон аив дзырды дӕсны лӕппу. Хорз. Стыр бузныг. Сбад ацы хорз лӕг. Бакӕсӕм та Оксана къордӕй Цхуырбаты Данамӕ. Аслӕмырзаты Дзерассӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ Дидинӕг кал Ирыстон. Мӕ уд, мӕ зӕрдӕ сын карын, Ӕрмӕст еуыдоныл фыссын. Ӕз иу хъуыддаг мӕ зӕрдыл дарын: Мӕ уарзт Ирыстонӕн дӕттын. Мӕ дзырд, мӕ зард ӕмӕ мӕ уды мидӕг ӕрмӕст мӕ Иры зӕхх дӕуӕн. Ӕнӕ дӕу сау ӕрхуым у фидӕн, къуындӕг ӕрвгӕроны фӕтӕн. Йӕ мады хъарм хъӕбул куыд уарзы, ӕз афтӕ бауарзтон дӕу дӕр. Дӕ хъызт-зымӕг, дӕ фӕлмӕн уалдзӕг нырид куы рафтауы сыфтӕр. Дӕуӕн нӕ бавгъау кӕндзӕн цард дӕр, мӕ хъару ратдзынӕн, мӕ сӕр. Ӕрмӕст цӕмӕй ӕнхъӕвза дарддӕр дӕ тагъд цӕугӕдӕтты уынӕр. Мӕ Иры зӕхх, мӕ уды стъалы, ӕз дын кӕддӕриддӕр куывтон. Ӕрмӕст мын дидинӕг ды калай, цӕрай ӕнустӕм, Ирыстон. Стыр бузныг уӕ болтӕ! Тынг хорз. Бузныг уӕ болтӕн. Батрадз, дӕ хъуыды ма ныззӕгъ. Тынг мӕ фӕндыдис дӕстын нывӕрын. Мӕ уый аккаг дӕр уыдтӕ, фӕлӕ кӕронбӕттӕны ма ноджы хуыздӕр куы бакуыстаис. Фӕстаг цалдӕр ныхасы. Иучысыл дын не сфаг и дӕсмӕ. Стыр бузныг, Батрадз. Эдуард, дӕ хъуыды ма ныззӕгъ. Хъавгӕ мӕм ӕрбазырдтой. Хорз, фӕлӕ иннӕ хатт та дӕ сывӕрджынӕн. Гыццыл дӕр нӕ фаг кодта. Нӕ? Стыр бузныг, Эдуард. Серго, дӕ хъуыдымӕ дын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Цхуырбаты Дана ма, ӕвӕццӕгӕн, уартӕ раздӕр рӕстӕджы дӕр хайад иста, нӕ? Хорз ӕй радзырдта. Иттӕг хорз ӕй радзырдта. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Йӕ ныхас, йӕ ныфсхастдзинад. Ӕз ардыгӕй уырдӕм дӕр фӕхатыдтӕн. Къухы змӕлынадӕй куы пайда кодта, уӕд йӕ къух йӕ риуыл куы авӕрдта, уӕд ӕй хуымӕтӕджы уазалы вӕрд не ркодта, фӕлӕ йӕ къух йӕхимӕ балхъывта. Уый у ахӕм ӕнкъарӕн, кӕцы дзурӕг у ӕмдзӕвгӕ мидӕгӕй удӕй ӕцӕг фӕндонимӕ кӕй гуыры, ууыл. Мӕн уымӕ гӕсгӕ дӕснывӕрдтон. Чызгау. Хорз, стыр бузныг дын дӕ хъуыдыйӕн. Дыууӕ къорд дӕр тынг зӕрдиагӕй архайынц. Фӕзӕгъынц афтӕ, лӕппутӕ дам кӕсынмӕ зивӕг кӕнынц. Ӕз бынтондӕр ам зивӕгӕй ницы федтон. Чызджытӕ сӕ рабахъуыдис. Гри къордӕй Плиты Марат. Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕ ракӕс. Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд, Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Нӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй, Кӕмдӕрты ӕнӕ цӕрунӕй. Ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй, Мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма загътон ӕддӕр, Фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр. Мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕм, Мӕ цӕссыг донау мызти, Мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти, Куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн. Мӕхицӕй фыддӕр. Мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр. Мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм, Нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй Ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй. Кӕм кусӕм, кӕм цӕуӕм, кӕм бадӕм, Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм ыстӕм. Бӕрӕг дӕр нӕ нал ис цы стӕм. Цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг, Кӕдӕмдӕр ма хилӕм куырмӕй. Эй, Уастырджи, ракӕс цӕмӕй, Нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Хорз, стыр бузныг уӕ болтӕ. Бузныг, эй, Батрадз, цынӕрабон гӕркорз дӕ. Грия бынтон нӕ тӕрсыс? Мӕ зӕгъын абон карзӕй тӕрхон кӕнын. Маратӕн чысыл фӕлтӕрддзинад нырма нӕ фаг кӕны, тагъд кодта, стӕй алы хъуыдыйад кӕрон ивӕзта. Мӕ бахъуыды кӕн, мӕнӕн тӕккӕ куыд бакастӕ де мдзӕвгӕ, стӕй нӕ дӕр фендзынӕ Ютубы дӕр видеоты дӕр. Ӕмӕ стӕй проекты кӕронбӕттӕн куыд дзурдзынӕ, куыд кӕсдзынӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмӕ сӕ абор. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕмвӕзад уыдзӕнис. Бузныг, Батрадз. Эдуард, дӕ хъуыды? Мӕ хъуыды Марат куы сыстади ныфсхаст рахызт уыди. Йӕ пиджак дӕр ма раст кодта, загъта тӕккӕ уыджынис иттӕг хорз мӕн дӕс сывӕрджынӕн. Фӕлӕ нӕ сфаг ис кӕронмӕ усы тырнжинад. Ма уын остын хъуымӕ сӕвӕрдтой Марат, фӕлӕ дын фараст иннӕ хатмӕ авансӕй. Фӕнды дӕ, тынг дӕ фӕнды, цӕмӕй тынг дзӕбӕх хӕцой ӕмзӕвгӕтӕ. Бузныг. Стыр бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Серго, дӕ хъуыды нӕ тынг цымыдис кӕны. Марат махтыл уайдзӕфтӕ нызгъӕлстам, ӕмӕ уый ууыл нӕ дзуры, зӕгъгӕ, дӕхи ӕвзӕр равдыстай. Хорз равдыстай дӕхи, ӕрмӕст дын уыдис иу раулӕфтон радзырд, иу паузӕ йеддӕмӕ нӕ радзырдтай мӕ хай, ахӕм диссаджы ӕмдзӕвгӕ у, ахӕм диссаджы ӕмдзӕвгӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Къостайӕн йӕхи цӕстысыгтӕ дӕр кӕлгӕ кодтой. Фысгӕ дӕр афтӕ кӕны, мӕ цӕстысыг донау мызти. Ӕмӕ уый чысыл хъуамӕ афтӕ арфдӕрӕй радзурай, ӕмӕ сӕ хъуымборд сысбада, чи дӕм хъусы, уыдонӕн. Нӕу йӕ орфоэпион ӕгъдауӕй, орфографион ӕгъдауӕй хорз радзырдтай, ӕрмӕст дӕ паузӕтӕ уыдысты ӕгӕр цыбыртӕ. Гыццыл стырдӕр фӕлӕуд куы саразой кӕмдӕр мидис, иннӕ мидисы кӕм ивы, уым ӕрлӕуд куы нӕ саразой, уӕд ӕм хъусӕг, хъусӕгӕй нӕ бамбары. Ӕмӕ кӕйдӕр загъдау, Чысыл юморӕй дӕр апайда кӕнӕм. Ӕз дӕр дын фараст дывӕрынмӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ фӕстийӕ гӕнӕнимӕ исчи радзура, мӕ сыг, дам, хидурӕй сӕтты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ 10 баллы дӕ къухты бафтыдис. Стыр бузныг, Серго. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Ӕрбадыл дӕр. Ирон поэзи ирон ӕвзагау тынг хъӕздыг у. Ӕмдзӕвгӕтӕн сӕ иу иннӕ аивдӕр ӕмӕ хадистӕй та сӕ иу иннӕ тыхджындӕр. Ныр та сценӕмӕ хизы Цыхуырбаты Альда. У Оксанайы къордӕй. Зассеты Мерабы фыст ӕмдзӕвгӕ Къоста. Куыд сыгъд дӕ зӕрдӕ адӕмы хъысмӕтыл, Дунейыл хъуыстис додой, хъарӕг, хъӕр. Ирыстонӕн йӕ хуссарӕн, цӕгатӕн Нывонд кодтай дӕ цард, дӕ уд, дӕ сӕр. Кӕд сидзӕрӕй фӕхъомыл дӕ, зӕрдӕрыст, Кӕд не ссардтай дӕ удӕнцой, дӕ уарзт, Уӕддӕр дын Ирӕн бирӕ хорзӕх бантыст. Дӕ Ирон гоймагӕн у дӕумӕ каст. Уӕззау фӕндаг, рӕстдзинадмӕ бӕлгӕйӕ, Дӕ чысылӕй, мӕгуыр зӕрдӕ, ӕнкъард. Фӕлӕ дӕ зарӕг хӕхтыл уад нӕргӕйӕ, Йӕ айзӕлд хъуыст ӕгас дунейыл дард. Ирыстон растад, айтынг ис Ирыстон, Йӕ фидӕнмӕ кӕны рӕстӕй фӕндаг. Дӕ рыстӕн фестад хос ӕмӕ дӕ рынтӕ Кӕй у сӕрибар Ир ӕмӕ уӕлдаг. Нӕ буц Къоста, дӕ уарзт дын устӕм тавы, Дӕ сӕрдыгон хурау у бӕрзонд дӕ ном, Дӕ сыгъдӕг хуыз дӕ фӕндонтыл ӕндавы, Дзӕнӕт дӕ хай, дӕ фӕндон у сӕ сом. Ирондзинад, ирон ӕгъдау, ирон фарн, Хӕссынц дӕ, хӕссынц дӕ фарн, дӕ цин ӕмӕ дӕ рыст. Дӕ Ирыл айхӕлд дидинау дӕ бадзырд. Ныр иумийаг нӕ тох, нӕ цард, нӕ куыст. Уӕ болтӕ! Хорз, стыр бузныг. Алцыдӕр нӕм тынг хорз у, фӕлӕ нӕ иу хъуыддаг айрох и. Къорды сӕргълӕуджытӕн иумдзӕгъд дӕр нӕ кодтон ӕмӕ афтӕмӕй томбӕлы. Иумдзӕгъдмӕ сын балӕвар кӕнӕм. Хорз, стыр бузныг, Эдуард, дӕ хъуыды? Алкӕмӕ дӕр ис иу проблемӕ, кӕрон нӕ вӕрынч. Альдо рохуста дзӕбӕх, ныфсхастӕй, фӕлӕ мӕнӕ адӕймаг сӕттӕг куы вӕййы дзӕбӕх, уӕд ноджы тынгдӕр тыхсын байдайы. Мӕ гыццыл мӕ кӕм фӕрӕдыди, уым стӕй дарддӕр уже ауагъта тынг монотонно. Дӕс фӕрымӕ хъавыдтӕн йӕ райдайӕнӕй, куы райдыдта журын, уӕд зӕгъын, нӕмӕнгдӕр свӕрджӕн дӕс. Фӕлӕ ӕсход фараст. Батрадз, тӕхъуыды. Цалынмӕ мын фадат ис, уӕдмӕ истытӕ зӕгъон, дӕ раздӕр ӕцӕгӕн Эдуарды фӕстӕ ацӕудзынӕн. Ӕз мӕ къухтыл бахӕцыдтӕн. Мӕ, мӕ Эдуардимӕ уыцы цӕгӕйдӕр здоровта хъуыды кодтон. Куы райдыдта Альда, уӕд хъуыды кодтон зӕгъын, фарастӕй ӕви 10. Фараст ӕви 10-ын кӕцы нысан нывӕрдзынӕн. Ӕмӕ чысыл куы ферхӕцыдтӕ, уӕд ууыл хъуыды кӕнын райдыдтай. Дӕ ӕмдзӕвгӕ нал хъуыды кодтай, куыд ӕй бакӕсай, фӕлӕ ома кӕй фӕрӕдыдтӕ раздӕр. Тынг дӕ ӕмбарын, мӕхӕдӕг дӕр иу ахӕм уавӕры уыдтӕн, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ууыл бакусын ӕмӕ иуӕй ферох кӕнын психологон ӕгъдауӕй. Уымӕ гӕсгӕ Оксана цы хабар кӕй зӕгъын хъӕуы ӕмӕ ууыл бакусдзӕнис. Фидарӕй мӕ уырны. Ӕндӕр ӕнус дӕр зӕгъун, фарастӕй 10-мӕ хъуыды кодтон. Мӕн тынг хъыг уыди сентӕккӕ афтӕ уавӕр ке рацыдис, уый. Иннӕ хатт-иу баззадӕн. Бузныг, Батрадз. Серго, дӕ хъуыды. Алда чысыл ферхӕцыдис. Кӕмдӕрты Фӕлӕ ис ахӕм ӕмбарынад, ӕмӕ фылдӕр хатт адӕймаджы рӕдыд бафтауы хуыздӕр хъуыддаг саразыныл. Мӕн диссагӕй ницы ис бынтондӕр. Адӕймаг у туг, нуӕрттӕ ӕмӕ стӕгӕй конд, чи рӕдийгӕ кӕны, чи нӕ рӕдийы, уым ӕппындӕр ӕз фау нӕ хӕссын. Фӕлӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы дарддӕры ӕнтыстытӕ ӕмӕ йын иу цӕвиттон ӕрхӕссынӕн рӕдыд нӕ, фӕлӕ Ферхӕцыны хъуыддаджы тыххӕй. Иуылдӕр фехъуыстат, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны номдзыд хъӕбул Таймӕзты Артуры ном. Ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын, ӕмӕ-иу Артур рацыдис, ӕнӕхъӕн афӕдз-иу ныддӕрӕн кодта, цыдӕриддӕр-иу хъӕбысӕй хӕцыны ерыстӕ уыдис. Ӕмӕ-иу стӕй афӕдзы кӕрон куы рцыдис, уӕд-иу сӕйраг уӕлахиздзауы куы ӕвзӕрстой, уӕд-иу уым кӕмӕндӕр фембӕлдис. Кӕмӕн фембӕлдис, уый дӕр зонын. Ӕмӕ 34 азы хофтӕ иу бынаты фӕцыдис. Ӕмӕ психологон ӕгъдауӕй тыхстис, фӕлӕ йӕ фарсмӕ балӕууыдысты. Стӕй йӕхӕдӕг федтат, ссис цыппар хатты олимпиаг хъӕзтыты чемпион. Дӕуӕн дӕр уыцы амондтӕ хъуырыл ауыгъдат, ӕмӕ абоны рӕдыдтытӕ ахъаз цы фӕуой, сом ӕнӕхъӕн Ирыстоны стыр ӕнтыстытимӕ цы суай. Стыр бузныг дӕн дӕ хъуыдыйӕн, Сергу. Ныфс мӕ ис, моцы ходисӕг дӕр тынг курдиатджын кӕй уыдзӕнис. Бакӕсӕм Грикъордӕй Тедеты Сосланмӕ. Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ Иу Ирыстони зӕххыл. Ӕз нӕ дихтӕ кӕнын Иры. Иу Ирыстони зӕххыл. Цал нӕмыджы уа ӕфсирыл, уал ӕфсиры зӕгъдзӕн нӕй. Ир дӕр иу ӕфсир у иу бын, хуссар уа ӕви цӕгат. Ирӕн иу цин ӕмӕ иу зын, Ирӕн иу къонайы арт. Ирӕн хуримӕ ис барӕн, хурау дардыл пырх йӕ хъарм. Хуссар уа ӕви цӕгатӕн, иу уд, иу зӕрдӕйы фарн. Иу куы басгуыха нӕ зарӕг, иу нӕ симды фӕз нӕ цин. Иу нӕ дуджы мӕт нӕ хъарӕг, иу нӕ тырыса, нӕ дин. Тынг хорз, тынг хорз, уӕ болтӕ. Стыр бузныг. Дӕ дор дӕ хъуыды бон зӕгъ. Сосланӕн дӕс фыццаг кӕсӕн мӕ дӕс тынг фӕндыди сывӕрын куыддӕр рахызти, афтӕ. Гри дӕр мӕ ферох и, ахуыргӕнӕг кӕй у, уый. Мӕм хыл дӕр кӕй нӕ кӕнджын ӕмӕ зӕгъын, чи зоны, Сосланы фӕрсы, хъарм ныхӕстӕ, джах ныхӕстӕн куы зӕгъон, уӕд мӕ иннӕ хатт мӕм фӕжурат жюримӕ. Мӕ йын дӕс сывӕрдтон. Гӕнӕн ис Сослан дӕр стезӕвас ӕмӕ мӕм фӕжурой жюримӕ. Сослан, Гриам ма иу зӕгъ. Стыр бузныг, Эдуард. Батрадз, дӕ хъуыды. Сослан, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй мӕ дӕсы нысанон нӕй. Хъазӕн ныхас уам ис. Мӕ мӕ фӕндыдис дӕстӕр нысывӕрын, фӕлӕ Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ хуыздӕр уыдзӕнис. Мӕ кусгӕ. Размӕ мӕ размӕ. Бузныг, Батрадз. Серго, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Тедеты Сослан ахӕм номы мӕ мыггаг мӕнӕн тынг ӕввахс сты. Мӕ хорз хӕлӕрттӕй иу афтӕ у ном мӕ мыггагӕй. Ӕмӕ ацы чысыл лӕппу дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕддӕр мӕ хорз хӕлар суыдзӕн, мӕ кӕстӕр хорз хӕлар. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕхатыдис, сывӕллон дӕр ӕй нӕ хонын, лӕг у, хъыгдӕр ӕм нӕ фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ лӕппу у рынчын. Алчидӕр ӕй фӕхатыдис, цыдӕриддӕр хъӕлӕсон дамгъӕтӕ уыдысты, уыдон иуылдӕр загъта йӕ фындзӕй. Ӕмӕ ахӕм уавӕры ацы хабары фӕдыл уӕлдайаг ӕхцӕв кӕнын кӕй нӕ фӕнды, уымӕн уыди йӕ тӕккӕ хорзыл аххосаг. Ахуыргӕнӕг фӕрынчын дӕн, тынг рынчын дӕн. Ӕмӕ уый та уыйбӕрц бакодта, ӕмӕ цы фӕфыдӕбон кодта, уый йӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕндыди дунейӕ бакала, фӕлӕ йӕм чи кӕса ӕмӕ чи хъуса, уыдонӕн ӕй равдиса. Ӕмӕ уым равдиста лӕгдзинад, ӕмӕ йын уый тыххӕй нывӕрдтон дӕс баллы. Стыр бузныг. Сбадт дӕн дӕр тотылди. Ныр та Гуыцмӕзты Камилӕйы рад у. У Оксанайы къордӕй. Гӕдиаты Секъайы фыст ӕмдзӕвгӕ Тӕхуды. Тӕхуды, фыдӕлты ӕвзагӕй йӕ хъуыдытӕ чи зоны хъарын. Кӕмӕн цӕуынц радӕй зӕлдагау йӕ дзыхӕй, йӕ дзырдтӕ, йӕ зарын. Тӕхуды, Ирыстоны сӕрмӕ куы фенин ӕз хурӕн йӕ тынтӕ. Йе искуы ирон лӕджы царды куы фенин ӕцӕгӕй мӕ фынтӕ. Тӕхуды, ӕфсымӕртау размӕ куы цӕуиккам рухсмӕ цӕрдӕгӕй, Кӕрӕдзи зӕрдиагӕй уарзгӕ куы кӕсиккам рухсмӕ хъӕлдзӕгӕй. Уӕзданӕй, фӕрсагӕй, уӕййагӕй, хъӕзныгӕй, мӕгуырӕй ӕмзӕрдӕ куы уаиккам! Баууӕнд, нӕ бӕстӕ нӕ заид фӕстийӕ хъуагӕй. Тӕхуды, нӕ кӕрдӕгджын къултӕй нӕ фиййӕутты зарӕг куыд цӕуид, нӕ хъалты, нӕ хуыздӕрты зӕрдыл нӕ сау цард, нӕ зын цард куы лӕууид, сӕ ныфсджын хъӕлӕс сын куы хӕссид, нӕ хӕхтыл, нӕ фӕзтыл нӕ дымгӕ, сӕ цинтимӕ цинтӕ куы кӕнид, рӕвдыд сын куы зарид сӕ хъыгмӕ. Тӕхуды, нӕ сонтзӕрдӕ адӕм, куы уарзид нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ, сӕрибар быдырон тымыгъӕй нӕ ахӕссид дардмӕ нӕ фӕстӕ. Тынг хорз. Уӕ болтӕ. Стыр бузныг, тынг хорз. Эдуард дӕ хъуыды? Тынг хорз, Камила. Сымзӕвгӕ разырдтай, уый йӕ удӕй разырдтай. Мӕ уыдтай ныв кодтой дӕ ныхӕстӕ дӕ сӕры мидӕг. Мӕн ӕмбарын кодтой, сӕ кой нын кӕнынц, уый. Мӕн тынг фӕсид мӕ зӕрдӕмӕ. Бузныг дӕн. Эдуард, гӕртӕмттӕ ам мохмӕ нӕй. Ма гӕртӕмттӕ ма кӕн. Сосланы ма рӕдийын кӕн. Хорз. Стыр бузныг. Батрадз, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Камила тынг хорз бакастис, ӕмӕ ма кӕд иннӕ хатт ӕрбаивӕрзон. Ӕз мӕ Эдуардимӕ Сергой фӕндыд. Нӕмӕнгӕй мӕ фидарӕй уырны ӕмӕ дын дӕсны вӕрдзынӕн, афтӕ хорз ма куы бакӕсай, уӕд. Ома, хуыздӕрӕй хуыздӕр. Хорз, стыр бузныг. Серго, иуылдӕр дӕм ма хъусӕм. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ хӕдоны сты артисттӕ. Чи сгуыхт артист у, чи номдзыд артист у, фӕлӕ ууыл нӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ артисттӕн ӕрмӕджытӕ фысджытӕ кӕй фыссынц. Мӕнӕн мӕ фӕндаг гом у уырдӕм. Ӕмӕ мӕ бон у ныхӕстӕ бахардз кӕнын, кӕд уӕхи дзӕбӕх ӕвдисыс дарддӕр дӕр, уӕддӕр. Уый юморон хай у, фӕлӕ ӕхсызгон мын у, ахӕм хӕларадон хъарм ахаст нын кӕй ис нӕ кӕрӕдзимӕ. Камила, ӕз ӕй нӕ зонын, ды кӕд скъола ахуыр кӕныс. Нырма дӕр мӕ нӕ хъӕуы, цалынмӕ мӕ нӕ фӕамадмӕ. Фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй ахуыргӕнӕг гӕнӕн уӕвгӕйӕ мӕн сымахмӕ къласмӕ фӕххуна ӕмӕ мын ӕз иу лекцийӕ бакӕсон. Кӕцы лекцийы тыххӕй сымах никуыдӕр ахуыргӕнӕгӕй фехъусдзыстут, никуыдӕр никӕмӕй. Ӕмӕ кӕцы та у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Тынг диссаджы дзырдӕй ракодтай ӕрмӕстдӕр Секъойы ӕмдзӕвгӕ афтӕ хорз кӕй сахуыр кодтой, ӕз Секъойы мӕрдты бӕстӕм дӕр ӕфсӕрмы кӕнын, цӕмӕй ӕз уынӕм. Хӕдахуыр фыссӕгӕн ахӕм хъуыды кӕнынад уый хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ Секъомӕ йӕ ныфс ничи фӕхӕссы ӕмдзӕвгӕ ахуыр кӕнынмӕ. Йӕхи дын уыдис йӕхи стъил, йӕхи ӕрмдзӕф, ӕмӕ цъус зынахуыргӕнӕн дӕр у, уый тыххӕй ма ахуырдзинад ӕм нӕ уыдис сӕрмагондӕй, фӕлӕ йын уыдис психологон, философон хъуыдыкӕнынад. Ӕмӕ дын бузныг. Йӕ къухдариуӕг кӕны. Ӕмӕ ма уавӕрӕй чысыл апайда кӕнын ӕндӕр ахӕм куыддӕр карз кӕны хъуыддаг. Ӕмӕ гӕнӕн и ныхасы бар дӕр ма радтой. Бузныг Уегосӕн дӕр. Стӕй ма гӕртамхорыл нымаддӕр цӕуын ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уый дӕр ӕвзӕр миниуӕг нӕй. Мӕнмӕ уыдзӕнис, сымахмӕ кӕнӕ адон ӕз ратдзынӕн. Ӕмӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ бузныг зӕгъын ӕз оператортӕн, организатортӕн, къорды къухдариуӕггӕнджытӕн. Афтӕ, афтӕ хорз хъуыддаг у хойы, ӕмӕ амӕй размӕ цы уыдис, уыдонӕн дӕр сӕ хуыздӕртӕ ӕрбамбырд кӕнын хъӕуы. Гъеныр иуылдӕр уырыстӕм кӕцӕй фӕцӕудзыстӕм, фӕлӕ афтӕ хорз мадӕлон ӕвзагмӕ. Йӕхи чи раздӕхта йе ргом ӕмӕ йӕ хъармӕй чи исы ӕмӕ йӕ номыл ахуызӕн мадзӕлтты хайад чи исы, уыдон хъуамӕ ма баззайой ацы ӕмдзӕвгӕты радзырды ӕвджидыл. Ӕмӕ мӕ хӕцы фӕндаджы тыххӕй фӕнды, цӕмӕй уӕ лекцимӕ бахауа, скъоламӕ бахауын иу хатт. Бузныг уын уыдосӕн дӕр. Хорз, дӕн дӕр стыр бузныг. Дӕхи ницы фӕнды зӕгъыны? Цӕй мӕхӕдӕг дӕм уыцӕндзынӕн. Ницы дӕ фӕнды зӕгъын проекты тыххӕй, балты тыххӕй? Тынг диссаджы проект у, балтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, ноджы мӕхиуыл кусджынӕн стыр бузныг. Стыр бузныг. Ахӕм размӕцыд фӕсивӕд цодӕмӕн ис. Уыдон ӕцӕгӕйдӕр тынг амондджын сты, ӕмӕ дзы махмӕ та тынг бирӕ ис. Ныртӕккӕ сценӕмӕ хизы Оцайы эфиры фӕстаг ходисӕг Тедеты Озӕмӕт. Къолоты Созырыхъойы фыст ӕмдзӕвгӕ Охӕсты катай. Кӕм и ныр сӕрибар, цъӕх цӕргӕсы цард? Куы атӕхин уыйау нӕ хъӕубӕстӕм, дард, Кӕсы мӕм ӕнхъӕлмӕ мӕ саударӕг мад. Йӕ царды бон бӕргӕ кӕны ӕнӕнад. Ӕз уымӕй фӕсурин зӕрдӕрыст, цӕссыг, Ӕмӕ йын фӕдзурин мӕ сагъӕс, мӕ хъыг. Нӕ дуне куыд мӕнг у, куыд тухӕн у цард, Рӕстудӕн куы нӕй нӕ зӕххыл бынат. Уым хибарӕй бады мӕ уарзон, рӕсугъд. Йӕ цӕссыг ызгъалы, фӕлмӕцы йӕ уд. Куы фенин мӕ цуры йӕ зӕды ӕнгас, Куы хъусин йӕ дзурын хӕрзхӕстӕг, ӕввахс. Ӕрӕмысин йемӕ нӕ ивгъуыды цард, Ӕрӕфтид ныл иумӕ нӕ уарзондзинад. Ныр ам ӕссардӕуыдӕн хъадамантӕй баст. Мӕ цард у фыдадӕн, ысрӕсыд мӕ маст. Куы хӕссын къӕлӕтау фыдӕбоны уаргъ, Фӕхуыссы ӕнӕвгъау мӕ царды цырагъ. Гыццыл раздӕр рахизмӕ жюри уына. Раздӕр, раздӕр, фӕстӕмӕ. Стыр бузныг Аболтӕн. Батрадз дӕ дӕс кӕм ссардтой? Гриевер, Сергей Ясонович вette радавтун. Оказывается, дуӕдӕсӕдӕс нум. Уымӕ фӕцис. Цӕддӕр рацпроекттӕ никӕйыл фӕндоцӕн. Жюри дӕр сӕ бынӕттӕ никӕмӕн уыл дӕттынц, цӕй. Дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыди тынг хорз фыццаг эфирӕн, ома мӕнӕ фыццаг хатт рахызтис ацы проекты сценӕмӕ, ӕмӕ уымӕн уыдис тынг хорз. Мӕ кӕд дарддӕр дӕр афтӕ куса, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ дӕс никуы фесӕфдзӕни. Стыр бузныг. Эдуард, дӕ хъуыды? Еройдон ӕви куй кудтунзӕн ин алкӕмӕн дӕр дӕс кувӕрун кӕнӕ фараст Мӕ стӕй сӕ иу хуыздӕр куы уа, уӕд уымӕн тасы хъуамӕ сӕвӕрон. Уымӕн ӕмӕ дӕсӕй фылдӕр нӕм нӕй. Бӕргӕ куы уыдаид дӕсӕй фылдӕр нысан, уӕд сӕвӕрдтаин 15 дӕр, 20 дӕр. Стыр бузныг. Дӕс, Азӕмӕт. Хъыгагӕн дзы нӕй. Кӕд ӕрбахауин, а? Сергу. Ме рбахӕсса. О, Тимур. Дӕ хъуыдымӕ дын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Азӕмӕт хорз радзырдта йе мдзӕвгӕ, ӕмӕ ӕз куыд уыцы дӕсныйадыл хӕст, афтӕ ӕвиппайды ахъуыды кӕнын ӕмдзӕвгӕйы автурыл ӕмӕ мӕ цӕстыты раз сысты уыцы фыссӕг. Ӕмӕ Къолоты Созырыхъо Сикъо дӕр ма йӕ хонынц, фӕстийӕ ахуыргӕнджытӕ бады уыдонӕй мӕнӕй хуыздӕр зонынц. Уыдис диссаджы фыссӕг. Ӕртӕ нывдӕм аз йӕ фехстой. Ӕмӕ абон дӕр йӕ уӕлмӕрд бӕрӕг у. Фӕлӕ дыууынӕм азы куы басастысты меньшевикты гӕрзыны фсады ныхмӕ сӕ бон фӕлӕууын куы нал уыдис, уӕд. Хӕхтыл ахызтысты, ӕмӕ дыккаг бон ацыдис Бургустоны хӕстмӕ. Беджызаты Чермен дӕр уым бахаудта ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты уырдыгӕй дӕр хъӕбатырӕй. Фӕлӕ стӕй хӕхтыл уырдӕм куы рахызтис, уӕд мӕ банымыгътой ӕвзагхӕсджытӕ ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ куы бацыдис, уӕд йӕ хӕдзары кӕрты сыхӕгтӕ йӕ мад йын баныгӕдтой уыцы ран. Ӕрцыдмӕ йын амардтой, фӕлӕ йӕ мад ныгӕд ӕрцыд ӕнӕсӕрӕй. Ӕнӕсӕрӕй, йӕ сӕр йӕ уӕлӕ нӕ уыдис. Кӕй нӕ хъӕуы архивты бӕлвырдӕй фыст никуы ис, фӕлӕ стӕй фӕстӕ Хъуылаты Созырыхъо йӕхӕдӕг ныффыста радзырд музейы. Ӕмӕ музейы мидис сӕйраджыдӕр ис хӕлцы темӕ. Музеймӕ бацыдысты, музейы уынынц ӕмӕ дзы ис адӕймаджы сӕры къуыдыр, йӕ тӕккӕ астӕуыл фаст ӕхсаргардӕй. Ӕмӕ уый цӕуыл зӕгъын, ӕмӕ йӕ уацмысы ӕмдзӕвгӕ уыцы факт архивы бӕрӕггонд не рцыдис, фӕлӕ ахӕм тематикӕйыл кӕй ныффыста уацмыс, уый хӕуыл дзурӕг у. Уымӕ гӕсгӕ Азӕмӕт йӕ къухдариуӕггӕнӕгимӕ равзӕрста аккаг фыссӕджы аккаг ӕмдзӕвгӕимӕ ӕмӕ йын нывӕрдтон 10 баллы. Уавӕрӕй спайдагӕнгӕйӕ куыд фӕстаг у абоны мадзалы радзургӕ, афтӕ дӕуӕн дӕр зӕгъын бузныг. Бузныг Госӕн дӕр. Стыр бузныг. Еныр мын ын дӕ хъуыды зӕгъ. Зӕгъын нӕ Проекты тыххӕй, болты тыххӕй, Батрадзы тыххӕй. Проект у тынг проект. Ӕмӕ полтӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ныхосдӕрджынӕй. Батрадз дӕр джахлӕг у. Дыууӕ ныхасы нӕ фехъуыстам. Стыр бузныг дын, дӕ работ. Абон фыццаг тур кӕронмӕ бахӕццӕ. Балтӕ нымад цӕуынц ӕмӕ чысыл фӕстӕ базондзыстӕм фӕстиуджытӕ. Цалынмӕ фӕстиуджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕдмӕ хорз уаид, къорды сӕргълӕуджытӕн сӕ хъуыды куы зӕгъиккой. Ӕмӕ цалынмӕ Гри ныртӕккӕ йӕ хъуыды дзура, уӕдмӕ жюри Оксанайы къордӕн дыууӕ адӕймагӕн нывӕрдтат ӕмхуызӕн балтӕ ӕмӕ искуыдты аскъуыддзаг кӕнут. 113. Ноджыдӕр уӕ изӕр хорз, телекӕсджытӕ сымахӕн дӕр уӕ изӕр хорз. Фӕнды мӕ зӕгъын, мӕ ӕз райгонд кӕй дӕн, мӕ мӕнмӕ чи рбахауд, уыцы сывӕллӕттӕй. Тынг курдиатджын сты, фӕнды сӕ сӕйраджыдӕр, фӕлӕ мӕ шы фӕнды зӕгъын, жюрийӕн бузныг, цалы ныхас дӕр афтӕ иумиагӕй куы сисӕм, ӕд раст уыдысты. Уыдоны дӕр хорз йеддӕмӕ ницы нӕ фӕнды, ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ ӕргомӕй кӕй журынц, уый та уӕлдай хорз у. Сызырдтой уыдонимӕ дӕр ӕз разы дӕн, куыд сывӕллӕттӕн къухдариуӕггӕнӕг ӕви ахуыргӕнӕг наставникы хуызы. Фӕлӕ алкӕмӕ нӕ хауы, ӕвӕццӕгӕн ӕй алчи бамбарджын ис, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕй дӕр курӕг дӕн ӕмӕ ныййарджытӕй дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хӕдзары куы уой ӕви скъолайы репетицитӕ ма кӕнут ӕмзӕвгӕтимӕ ӕмӕ уыдонмӕ уыимӕ баруазут. Фӕлӕ-иу сымах ӕркӕсут сымзӕв, цӕмӕй ӕмзӕвгӕ афоныл равзарӕм, Сынӕй виппайды зӕгъын нӕ, уже иннӕтӕ мын ӕмзӕвгӕтӕ равзӕрстам, ин адон дӕр афтӕ абон райдайджысты взарын. Афоныл мӕ сын ме сын куы зӕгъын, уӕд ӕй хъуамӕ сахуыр кӕной. Ӕз гӕнӕн зӕгъон дыууӕ-ӕртӕ боны ма сахуыр кӕной. Нӕ уымӕн дӕр ис йӕхи, куыд ӕй зӕгъон, дӕ бонӕй куыд схуыдтай, методикӕ нӕ, чидӕр ӕвиппайдгӕн сахуыр кӕнджын, кӕйдӕр фӕстӕдӕр сӕмӕ йӕ ма зубрит кӕнон, куыд ӕй фӕхонынц. Фӕлӕ сӕм уӕ хъус дарат ахӕм хуызы. Уымӕй нын баххуыс кӕнджыстут проектӕн, фӕлӕ фыццагдӕр та сывӕллӕттӕн. Уымӕн ӕмӕ мах ашырдыги кусӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ иннӕ фронты та нӕм сымах фӕкӕсдзыстут ахӕм хуызы. Алкӕмӕн ӕххуысы ныхас ис ахӕм нӕ хъуаджы нӕ журынчы бырзырдӕй. Сывӕллӕттӕн та жюри сымахӕн сызӕгъджынӕн. Сымахӕн у тӕккӕ уӕ размӕ срахастам мӕ аргъ кӕнут уымӕн. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй, хафтӕ у процесс. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕхӕдӕг ӕмбарут, сывӕллӕттимӕ зын у кусын. Мӕхимӕ йед нӕ домын, уымӕн ӕм ничи фӕтӕригъӕд кӕна. Фӕлӕ сӕмӕй телекӕсӕг дӕр ӕмбаромӕ, сымах дӕр. Зӕгъӕм, чидӕртӕ Жюри зноны йӕнгты ӕмзӕвгӕ нӕ сахуыр кодта, афтӕ дӕр вӕййы хӕумӕн жюрин. Чидӕр ӕй дыууӕ боны размӕ сахуыр кодта, уӕдмӕ нӕ сахуыр кодта. Мӕ ма иу бонмӕ сфӕндыд иссог комӕ разы Гаглойты Эдуард куы лӕууӕддӕр ӕй бонмӕ начаразыстӕм. Стӕй вӕййы афтӕ ӕмӕ зӕгъӕм, сыппӕрӕмы бакуыстон ӕмзӕвгӕйыл. Мӕ дыккаг, ӕртыккаг бонмӕ ферох ис бакуыстон мӕ та ногӕй. Ӕви не рбасыдис. Ахӕм ӕддӕджы вӕййы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хам ашы тӕккӕ разындис, чи куыста, чи сыдис репетицитӕм ӕмӕ уыдонӕн разындис. Фӕндгӕ алкӕй дӕр кӕны. Фӕндгӕ алкӕй дӕр кӕны, фӕлӕ курӕг дӕн, цӕмӕй сӕуат уӕ репетицитӕм ӕмӕ афоныл уӕ ӕмзӕвгӕтӕ ахуыр кӕнат. Стӕй ма ахӕм ӕддӕр уыдис, чидӕр абон фӕхуыздӕр издонмӕ гӕсгӕ нӕ, уый мӕнӕ актертӕ эдик куыд вӕййы премьерӕйы бон гӕнӕнимӕ тынгдӕр дӕхи равдисай, ӕви та фӕтыхсай мӕ цъус дӕхи куыддӕр мадӕр рауайа. Афтӕ дӕр уыдис. Цъусгай фӕлтӕрджинад равдисдзысты, райсдзысты, ӕмӕ мӕ ныфси не зонын сымахмӕ куыд уыджини, фӕлӕ сӕ Сергун нӕмӕнгӕй фенджинис. Куыд размӕ сӕуджысты, сымах та иу YouTube. Мӕ хӕлӕрттӕ сты, мӕ семӕ хъазӕн ныхас дӕр мӕ бон у кӕнын. Хафтӕ ӕсӕрӕмон бирӕ чызджытӕ Оксанайы къорд сымахӕн дӕр ӕсӕрӕмон бирӕ уыдоны сывӕллӕттӕ дӕр бирӕты зонын, чи мӕм дворецмӕ сыдис, чи нӕ уый зонын, иуылдӕр сты хорз сывӕллӕттӕ мӕ уын ӕнтыстытӕ сӕуа. Бузныг уын. Хъыг ма кӕнут. Уӕ хъуыды нын зӕгъут. Батрадз, проекты тыххӕй нын дӕ хъуыды зӕгъ. Проект у диссаджы проект. Проект уый размӕ куыд равдыста, афтӕмӕй схъомыл кодта бирӕ стъалытӕ. Уыцы стъалытӕ та сты иннӕ фӕсивӕдӕн цӕвиттон. Ома ирон ӕвзаг хъӕуы ахуыр кӕнын, ӕмӕ ирон ӕвзаг куы ахуыр кӕнӕм, уӕд уӕд нын ном дӕр уыдзӕнис. Уымӕ гӕсгӕ бузныг йӕ организатортӕн. Афтӕ ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы сывӕллӕтты ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ сӕ ӕрбакодтой, кӕцытӕ сӕ сразӕнгард кодтой, цӕмӕй хайад райсой ацы проекты. Бузныг сын. Хорз, стыр бузныг дын, Батрадз. Эдуард. Стыр бузныг ацы проект чи рхъуыды кодта, архайджытӕн иуылдӕр. Хайад чи исы, ирон ӕвзаг кӕй парахат кӕнут, уый тыххӕй мӕ сӕр уын бынмӕ къул кӕнын. Стыр бузныг. Ну и уӕлдай ничол зӕгъджынӕн, уый тыххӕй мӕ Тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕ проект. Нолджыджын зонӕ, фӕлӕ уӕддӕр мын ӕхсызгон уыди фыццаг ног сезоны кӕй ӕрбахаудтӕн жюримӕ. Стыр бузныг уын уе ппӕтӕн дӕр. Кӕй бахаудзӕн хуынды. Хорз, стыр бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Серго, дӕ хъуыды. Зӕрдӕбон афтӕ фенхъӕлдтой, зӕгъын, зӕрдӕбар мын нал уыдзӕнис. Мӕ уый тыххӕй уӕлдай бузныг, фӕлӕ цӕгӕй раст куы зӕгъӕм, алы хатт дӕр, алы хатт дӕр ахуыргӕнӕджы куыст, хъомылгӕнӕджы куыст уыдис диссаджы куыст. Ӕндӕр куыстытимӕ йын аборӕн нӕй. Ӕмӕ махмӕ, махӕн абон нӕ разы фарст куы сӕвзӕра, зӕгъгӕ, Хуыцау ахӕм диссаджы хӕрзиуӕг радта, ӕмӕ ма гӕнӕн ис адӕймаг иу хатт райгуыра, уӕд мах алкӕй дӕр бафӕнддзӕнис, цӕмӕй ногӕй иронӕй райгуыра. Ӕмӕ иронӕй цӕмӕй райгуыра, уымӕн ис ӕрмӕстдӕр иу миниуӕг, иу аххосаг мадӕлон ӕвзаг. Ӕндӕр ницы. Мадӕлон ӕвзаг йӕ фӕзындӕй йӕ уӕвынадмӕ хӕссынц ӕрмӕстдӕр зонад ӕмӕ культурӕйы кусджытӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕхӕдӕг ӕвдисӕнтӕ стут, цы ирон хъӕбул, цы ирон кӕстӕр ирон телеуынадмӕ нӕ кӕсы, ирон радиомӕ нӕ хъусы, ирон театрмӕ нӕ цӕуы ӕмӕ ирон спектаклтӕм нӕ кӕсы, уый ӕнӕниз ӕмӕ ӕнӕмаст уӕд, фӕлӕ дзы ирон адӕм ныфс никуы бавӕрдзысты. Ӕмӕ кӕд фӕнды ма фӕцуй ацы чысыл фӕсивӕд, ацы ӕрыгон фӕлтӕр, уӕддӕр цыфӕнды дӕсниад ма райсӕд, уӕддӕр дӕсниады размӕ лӕууы адӕймаджы хатт. Ӕмӕ уӕхи нымайдзыстут кӕддӕриддӕр ирӕттӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа мадӕлон ӕвзагмӕ уа хъармдзинад. Ӕмӕ ацы проект кӕй райгуырди паддзахадон телеуынынады, уый ӕндӕр хӕттытӕм абаргӕйӕ Гри ӕхсӕнады цӕрджытыл дӕр ӕмӕ адӕмыл дӕр афтӕ диссаджы хорзырдӕм бандӕвта ӕмӕ алы ран дӕр фехъусӕн вӕййы, кӕй дзы ӕппӕлынц, хорз кӕй у, сывӕллӕттӕ афтӕ кӕй фӕцайдагъ сты, ӕмӕ уымӕн ис стыр тых, уымӕн ис стыр нысаниуӕг. Уартӕ Колыты Аксойы рӕстӕджы, чи зоны, бирӕ хъӕзныг адӕмтӕ уыдис, чи зоны, бирӕ стыр бынӕтты кусджытӕ уыдис, фӕлӕ дзы мах Колыты Аксо йеддӕмӕ никӕй хъуыды кӕнӕм. Уый тыххӕй ма Колыты Аксо йӕ рӕстӕджы йӕ царды снывонд кодта йӕ мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаджы чидӕриддӕр хайад райста, Бестауты Юля, Джиоты Оксана ӕмӕ Мамиты Грийы сӕргълӕудӕй, мӕнӕ чидӕриддӕр видеооператортӕ, журналисттӕ, хӕудонӕн сегасӕн дӕр мӕхӕдӕг зӕгъын сӕрныллӕгӕй стыр бузныг. Бузныг, Серго, стыр бузныг жюрийӕн. Ныр та Хадичта сценамӕ схизут санаут. Иуылдӕр Хадичта сценамӕ схизут. Мӕнӕ та мӕ ӕрбахӕццӕ диссаджы гӕххӕтт. Йӕ мидӕг та сты фыст нӕмттӕ. Никӕй фӕнды зӕгъут сӕ. Хъыгагӕн, телепроект дзырдӕй абон ахаудысты Устаты Суслон ӕмӕ Тыбылты Анна. Размӕ рахизут ӕмӕ адӕм хуыздӕр уыной. Стыр бузныг нын, кӕй ӕрбацыдыстут ацы проектмӕ. Ӕмӕ ма сын иузӕрдиаг ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Ӕмбӕлы сӕм! Фӕлӕ, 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 фӕлӕ. Проекты организатортӕ сӕ барӕй спайда кодтой. Ӕмӕ проекты фӕстӕмӕ ныууагътой Остъаты Султаны. Проект дзырдӕн абон йӕ куыст фӕцис. Ӕнхъӕлмӕ дӕр кӕсут дыууын фарастӕм октябры. Ныр уал та хӕрзизӕр. Нымонӕм диссаджы цаутӕ уыдзӕн.